Moi tu eku bi kora nai, enika olop dur rakhi na. Ha? Nai, nai, kali aji karne ki kora ase koa? Eku bi kora nai, oh, hoise. Eku bi kora nai, to apni ki kobo lage, nohole galti korise na? Hoi, hoi to. To ki kobo lage? Sorry, hoise. Na? Hoi. Hoile apni ekta kiba kobo de. Kobi, kobi. Manu khan ke enika video kore to na, muk te enika nakoribi. Hudibi tai para ki taila recording kora ase na kora nai. Ha? Ki ba? Taila video banawole ase na, video banawole nai. Enika misha mishi enika ahina face te enika dalole nai de. Lagibo, etu to kile nadalibo? Apni khan galti kuri ase, to galti to dikha ase to, etu kile nokoribo? Apni kon ase na Dur para dikhai na enika muk te ki khan ani ase? Oh, nanibo niki to? Muk nathakile news channel, muk news channel mic nathakile kine hobo? Apni Aya, enika ki khan ani ase? Olop enika thakibi na olop. Acha. To, acha, thik ase, apni kotha kole ekdom smart ase, moi kintu moi la kam shikha ase. Hoile apni nijor la kam to thik kile thik pa kora nai? Acha, thik ase, hoise, sorry, hoise de. Ha? Hoise de. Hoise? Hoise? To ena hoile to apni bon koribo na nokoribo ena hoile to? Bon koro to, ami koise nohoi, order kuri na ase to glass. Acha, glass to ketia ahibole ase ena hoile? Utu to kali porsu enika koi na ase, sabo. Kali porsu na? To kali nohole porsu ahibo na? To aji karne ki kura ase apni? Aro kali karne ki kura ase, aha kali karne? Porsu ahise koile aha kali karne ki kura apni? Sabo etu to. Sabo? Matlab, to ena hoile to apni karne to eku hisab nai customer karne na? Customer khan ki bimar lagile eku nai, apni la khalwa khai nai, apni to hisab nai. Enika nai to. Enika nai. To apni to ekdom hisab nathaki ne, eku nai, etu to ki hobo, moi sabo, etu ki ena koa ase apni? Ami koise. Ena koa nohoi etia. Ami koa ase etu khan sabo to, kali porsu khan enika net khan ano to. Net khan anibo? Hoi. Anibo to na? To etu de ase. Hoi. Viewers, apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Ama khan pra hoile olop din age pra etu ekta video tu hoile pura social media te viral hua tu dikhi pai ase. Yate pra hoile manu khan kun bi etu manu, etu juntu hoile non local manu ase, tai laga support kura tu nai. Aru tai laga support kura laga tu hoile kotha bi naulai. Tai pra hoile ekta renowned reporter, nohoile bi renowned ekta news channel laga reporter ke hoile, juntu tai pra question hudi thaka homoi te, tai pra eneka jawab dia tu, etu tu aman sob karne bi unexpected ekta ase. Etu tu hoile Naga khan tu nijor laga jaga te bi bahar laga manu nishina treatment pa nishina ase, viewers khan. Etu karne hoile etu ekta bishi important topic thaka karne aman pra kotha kuribole thakise. Yate hoile aman pra hodai bi Inner Line Permit toh bishi jaruri ase, jaruri ase, jaruri ase koa hoile etu nishina incident ke rukhabole ase niki koina bi bhabna etia ahi ase. Yate hoile koa nishina viewers khan bishi manu khan pra hoile tahan nijor nijor laga opinion khan share kuri thaka homoi te tahan pra koi thaka hoile etu manu ke, etu juntu manu ase tai ke hoile off camera toh thik pra pitabo lage niki koina bi bishi manu khan pra koi. Aru bishi manu khan hoile reporter laga upor te bi sawal kuri ase. Reporter tu hoile professional hoi na nohoi koina. Kintu viewers khan, yate ama journalist khan jane ase, aman pra hoile professionalism ekta maintain kure. Jodi manu khan pra samne pra kiba bia koi ase koile bi, aman pra hoile nijor laga question toh hudibole lage. Hoile bi yate journalist juntu hoile reporting kuri thakise, tai laga eku bi golti thaka nai. Etu hoile aman sob bi jane ase. Tai laga kam toh sawal huda laga ase, aru tai pra sawal hudi thaka homoi te etu nishina ekta unexpected jawab, juntu hoile iman rudely, iman attitude dikhai kena, etu nishina ekta non local manu pra hoile eneka reporting kuri thaka homoi te eneka kotha baji kura toh, etu hoile mon sob bi mon khushi pa laga kotha bi nohoi. Etu karne viewers khan, etu nishina manu ke jodi aji laga din te aman pra rukha nai hoile toh, etu aha kali laga din te etu pra bishi dangor bia impact pura Naga manu khan karne bi thakibole ase koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. Etu karne aman sob pra ake rakhi ase, etu manu juntu ase, etu laga upor te kanun pra nohoile bi public khan pra hoile bi etu ke tu hoile sabak toh sikhabo lage. Tai pra ki golti kam kurise, tai pra ki bia kam kurise, etu laga upor te hoile taike bacha ase tai, taike advice etu hoile aman pra kuribo lage, taike aman pra sikhabo lage. Tai pra kiman dangor bia kam kurise. Hoi, tai laga background khan tu hoile strong bi thakibo pare, hoile bi background la kotha bi nohoi. Yate hoile Naga manu khan laga juntu reputation ase, etu reputation laga kotha ase. Naga manu khan tu nijor laga jaga te bahar laga manu khan nishina treatment pa laga bi kotha ase koina viewers khan ke khobor kuri ase. Etia apni nijor nijor laga hoile opinion khan toh apni share kuribo pare. Etu hoile ama apni khan sob pra bi etu video dikhi na ase. Apni nijor nijor laga opinion tu hoile comment section te share kuribo paribo koina bi viewers khan sob ke bi hoile khobor kuri ase. Thank you viewers, video sa karne aru good night.